Vola na Cakacaka, na kena wase 15. Ia sa lako sobu mai Jutia eso, ka vakavulici ira na veiwekani. Kevaka dou sa sega ni cili me vaka na ivalavala i Mosese, dou sa sega ni vakabulai rawa. Ia ni ra sa veileti vakalevu ka veiba kei rau ko Paula kei Panapasa, era sa lesi Paula kei Panapasa kei iratou tale eso mai vei ira, me ratou lako cake ki Jerusalemi vei iratou na apositolo kei ira na qase ena vuku ni ka oqo. A ra sa talatala vei ira na isoqosoqo lewe ni lotu, a ratou sa lakovi Finiasi kei Samaria, ka tukuna tiko ni sa saumaki mai ko ira sa matanitu tani. A ra sa vakamarautaki ira vakalevu na veiwekani kece ga. Ia ni ratou sa yaco ki Jerusalemi, sa mai vakacegui iratou ko ira na isoqosoqo lewe ni lotu, kei ira na iapositolo, kei ira na qase. A ratou sa tukuna na ka kece ga sa cakava na Kalou ni sa veivuke kei iratou. A sa tu cake eso na nodra itokani na Farisi, era sa vakabauta, ka kaya, sa dodonu me cilivi ko ira oqori, me vakaroti tale ga vei ira me ra talairawarawa ki na vunau i Mosese. A ra sa soqoni vata mai ko ira na iapositolo kei ira na qase me ra bosea na ka oqo. Ia ni sa levu na veileti, sa tu cake ko Pita, ka kaya vei ira, oi kemuni na veiwekani, kemuni sa kila sa digitaki au mai vei keda na Kalou, ena gauna sa oti makawa yani, me ra rogoca kina na vosa ni tukutuku vinaka ko ira na veimatanitu tani, me ra vakabauta. Ia na Kalou ko koya sa kila na yaloda, sa vakadinadina vei ira ni sa solia vei ira na Yalo Tabu, me vaka ga vei keda. A sa sega ni vinakati keda cake vei ira, ia sa vakasavasavataka na yalodra ena vakabauta. Ia ka cava kemuni sa qai vakatovolea vakaca kina na Kalou, mo ni vakataqara na ivua ki na domodra era sa lotu? Eda sa sega ni colata rawa, ko i keda se ko ira na noda qase. Ia eda sa vakadinata ni da na bula ena loloma ni noda Turaga ko Jisu Karisito, me vaka tale ga kina ko ira oqori. Sa qai galu ko ira vakayadua ga na lewe vuqa, me ra rogoci Panapasa kei Paula, ni rau sa tukuna na veivakatakilakila kei na veika e veivakurabuitaki sa cakava na Kalou ena ligadrau, ena kedra maliwa na veimatanitu tani. Ia ni rau sa tinia na nodrau itukutuku, sa vosa ko Jemesa, ka kaya, oi kemuni na veiwekani, ni rogoci au mai. Sa tukuna oti ko Saimoni se sa laki kauta vakaivei e liu na Kalou eso na tamata mai vei ira na veimatanitu tani, me tiko vei ira na yacana. Ia na ka oqo sa bale vata kei na nodra vosa na parofita, me vaka na ka sa volai. Ni sa oti na veika oqo kau sa lesu mai, ka vakatura tale na veivale i Tevita, ko koya sa bale sobu. Ia kau na vakatura tale na kena ka sa rusa, au na vakaduria tale ga mai, me ra vakasaqara na Turaga ko ira na tamata sa vo, kei ira kece ga na veimatanitu era sa vakatokai ena yacaqu. Sa kaya na Turaga, ko koya sa vakatakila na ka kece ga oqo mai na ivakatekivu kei vuravura. Ko koya kau sa lewa kina, me da kakua ni vakaocataki ira era sa saumaki mai vua na Kalou mai vei ira na matanitu tani. Me da volavola ga vei ira, me tabu vei ira na qarava na matakau, na daudara tale ga, kei na ka sa kune kei na dra. Ni ra sa tiko makawa ena veikoro kece ga ko ira sa vunautaki Mosese, ni ra sa wilika ena veivale ni lotu ena veisiga ni vakacecegu. Sa ra qai vinakata ko ira na iapositolo kei ira na qase, kei ira kece ga na isoqosoqo lewe ni lotu, me digitaka na tamata eso mai vei ira, ka vakatala me ratou lako vata kei Paula kei Panapasa kei Anitioki, ko irau ko Jutasa, na yacana tale ga ko Paripasa, kei Sailasa, a tamata erau sa liu vei ira na veiwekani. A ra sa volavola vakaoqo me ratou kauta: Oi keimami na apositolo kei na qase, keimami sa loloma yani vei kemuni na veiwekani sa matanitu tani mai Anitioki kei Siria kei Silisia. Ni keimami sa rogoca era sa lako tani vei keimami eso era sa vakakidroataki kemudou ena nodra vosa, a ra sa vukica tani na lomamudou, ia keimami sa sega ni talai ira. Sa qai vinaka vei keimami ni keimami sa soqoni vata ka lomavata, me digitaka eso na tamata, ka tala vei kemudou me ratou lako vata kei rau na daulomani ko Panapasa kei Paula, a tamata erau sa bolea na mate ena vuku ni yacana na noda Turaga ko Jisu Karisito. O koya keimami sa talai Jutasa kei Sailasa, erau na tukuna tale ga na veika oqo ena gusudrau. Ni sa vinaka vua na Yalo Tabu vei keimami tale ga, me keimami kakua ni tauca vei kemudou na icolacola levu, oqo ga ni sa ka dodonu. Me tabu vei kemudou na veika sa cabo ki na veimatakau, na dra tale ga, kei na ka sa kuna, kei na daudara. Ia kevaka dou qarauni kemudou mai na veika oqo, dou na caka vinaka, sa loloma. Ia ni ratou sa talai iratou sa lako ki Anitioki, ia ni ratou sa vakasoqoni ira vata na lewe vuqa, eratou sa solia na ivola. Ia ni ra sa wilika oti, era sa reki e na vuku ni veivakacegui. Ia ko Jutasa kei Sailasa, koi rau sa ivakavuvuli tale ga, e rau sa vakavulici ira na veiwekani e na vosa e vuqa, ka vakataudeitaka. Ia ni ratou sa tiko bogi vica, era sa qai vakatalai iratou ko ira na veiwekani e na vakacegu ki vei ira na iapositolo. Ia sa vinakata ko Sailasa me tikotiko ga mai kea. Ia ko Paula kei Panapasa, e rau sa tiko mai Anitioki, ka rau sa vakavuvuli ka vunautaka na vosa ni Turaga, kei ira na tani e lewe vuqa. Sa bogi vica, sa qai kaya ko Paula vei Panapasa, Me daru lako tale me raica se ra sa vakaivei ko ira na wekada e na veikoro kece ga edaru a vunautaka kina na vosa ni Turaga. A sa nanuma ko Panapasa me rau kauti Joni, a yacana tale ga ko Marika. A sa sega ni vinakata ko Paula me rau kauti koya, ni sa biuti rau e liu mai Pamifilia ko koya, ka sega ni lako vata kei rau ki na cakacaka. A sa katakata kina na veileti, a rau sa dui lako kina. A sa kauti Marika ko Panapasa, a rau sa soko ki Kipiro. A sa digitaki Sailasa ko Paula, a sa lako yani, ni sa vakatonaki rau ki na loloma ni Kalou ko ira na veiwekani. A sa lako voli ko koya e Siria kei Silisia, a sa vakataudeitaki ira kina na veisoqosoqo lewe ni lotu. Wase 16. Sa qai tadu ko koya ki Tapi kei Lisitira, ka raica, sa tiko kina e dua sa lotu, ko Timoci na yacana, a luve ni yalewa ni Jutia sa vakabauta. Ia sa kai matanitu tani na tamana. A sa rogo vinaka ko koya oqo vei ira na veiwekani mai Lisitira kei Ikoniona. Sa vinakati koya ko Paula me rau lako kaya. A sa kauta mada ka ciliva e na vukudra na Jiu era sa tiko e na yasana koya, ni ra sa kila kece ga sa kai matanitu tani na tamana. Ia ni rau sa lakova na veikoro, e rau sa tukuna vei ira me ra vakabauta na ivakaro Kalisia ko ira na iapositolo kei ira na qase sa tiko mai Jerusalemi. A sa vakataudeitaki vaka kina na veisoqosoqo lewe ni lotu e na vakabauta, a ra sa tubu tale ga e na veisiga me ra lewe vuqa. Ia ni rau sa lakovi Firijia kei na vanua ko Kalatia, a sa tarovi rau na Yalo Tabu me rau kakua ni vunautaka na vosa mai Esia. Ni rau sa yaco mada ki Misia, e rau sa vakatovolea sara me lako ki Picinia. A sa sega ni laivi rau na Yalo Tabu i Jisu. A rau sa sivi Misia ka lako sobu ki Tiroa. A sa rairai vei Paula e na bogi na raivotu, sa tu e dua na kai Masitonia, ko koya sa vakamasuta ka kaya, Lako mai ki Masitonia mo vukei keimami. Ia ni sa raica oti na raivotu ko koya, keitou sa vakatovolea sara me lako ki Masitonia, ni keitou sa vakananuma e dina sara sa kacivi keitou na Turaga me keitou vunautaka vei ira na itukutuku vinaka. Ia ni keitou sa vakarewa mai Tiroa, keitou sa vuya yani ki Samoceresa, ka ia e na mataka ki Neopoli. Ia mai kea ki Filipai, a koro levu e na yasayasa vakaMasitonia koya, a koro vakaRoma. Ka keitou sa tiko e na koro koya ka bogi vica. Ia e na siga ni vakacecegu keitou sa lako ki na ibili ni koro e na bati ni uciwai, ki na yasana keitou nanuma sa dau ia kina na lotu masumasu, ka keitou sa tiko sobu, ka vosa vei ira na yalewa era sa soqoni vata kina. A sa vakarogoca e dua na yalewa ko Litia na yacana, mai na koro ko Caiataira, sa dau volitaka na ka lokaloka, ko koya sa dau lotu vua na Kalou. A sa dolava na yalona na Turaga, ka sa vakabauta kina ko koya na veika sa tukuna ko Paula. Ia ni sa papitaisotaki ko koya, kei ira tale ga na nona lewe ni vale, sa vakamamasu ko koya, ka kaya, Kevaka dou sa lewa niu sa dina vua na Turaga, curu ki na noqu vale ka tiko kina. A sa cikevi keitou sara ko koya. A sa yaco ni keitou sa lako ki na yasana sa ia kina na masumasu, keitou sa sota kei na dua na vada sa tiko vua na yalo i paiconi. Ko koya sa dau vakavutuniyautaki iratou vakalevu na nona turaga e na nona parofisai vakailasu. A sa muri Paula kei keitou ko koya oqo, a sa qoqolou ka kaya, Sa italatala ni Kalou cecere sara ko iratou na tamata oqo, a ratou sa vakatakila vei kemudou na sala ni bula. A sa bogi vuqa ka kitaka tiko na ka oqo. A sa qai rarawa na loma i Paula, a sa raivuki ka kaya vua na yalo, Au sa vakarota vei iko e na yaca i Jisu Karisito mo lako tani mai vua. A sa lako tani sara e na tiki ni siga koya. Ia ni sa raica ko iratou na nona turaga ni sa takali na ka eratou a vakararavi kina me rawa kina na nodratou iyau, eratou sa tauri Paula kei Sailasa, ka yarataka ki na rara ni veivoli vei ira na turaga, ka kauti rau ki na mataveilewai, ka kaya, Ko i rau na tamata lawa oqo, erau kai Jutia, erau sa vakidroataka na noda koro, ka vakarota na ivalavala eso sa sega ni dodonu vei keda me da vakabauta se muria, ni da sa kai Roma. Era sa qai tu cake vata vakaukauwa vei rau ko ira na lewe vuqa, A ra sa luvata sara na nodra isulu ko ira na mataveilewai, a ra sa kaya me rau warolaki. Ia ni ra sa warolaki rau vakalevu, era sa qai biuta ki na valeniveivesu. A ra sa vakarota vua na ivakatawa me rau tauri matua. Ko koya ni sa vakaroti vakaoqo, sa biliraki rau ki na tiki ni vale ni veivesu e loma, a sa vesuka matua sara na yavadrau ena ivesu kau. Ia ni sa lomaloma ni bogi na vanua, sa masu ko Paula kei Sailasa, ka sere vua na Kalou. A ra sa rogoci rau ko ira na tamata sa vesu tu, a sa tavuki vakalevu vakasauri na vanua, a sa yavala kina na yavu ni vale ni veivesu. A sa tadola vakasauri kece ga na isogo ni katuba, a sa sereki yadua na kedra ivesu na tamata. A sa yadra mai na moce na ivakatawa ni vale ni veivesu. Ia ni sa raica sa tadola tu na isogo ni katuba ni vale ni veivesu, sa ucuna na nona iseleiwau, ka nakita me vakamatei koya, ni sa nanuma era sa dro ko ira na tamata sa vesu tu. A sa kaci ena domo levu ko Paula, ka kaya, Kakua ni vakacacani iko, keitou sa tiko kece ga eke. Sa qai kaci ko koya me kau mai na cina, a sa rika ki loma, a sa sautaninini mai. A sa cuva sobu vei Paula kei Sailasa, a sa kauti rau ki tuba, ka kaya, Oi kemudrau na turaga, a cava meu kitaka meu bula kina? A rau sa kaya, Vakabauta na Turaga ko Jisu Karisito, ko na bula kina, kei ira tale ga na nomu lewe ni vale. A rau sa tukuna vua na vosa ni Turaga vei ira kece tale ga era sa tiko e nona vale. A sa kauti rau ko koya ena tiki ni bogi koya, a sa quaraka na we ni kuita, a sa papitaisotaki sara ko koya kei ira kece ga na kai nona. Ia ni sa kauti rau ki nona vale, sa tauca na kakana e matadrau, a sa reki vakalevu, ni sa vakabauta na Kalou, kei ira kece ga na nona lewe ni vale. Ia ni sa siga mai, era sa tala na ovisa ko ira na mataveilewai, ka kaya, Sereki rau na tamata oqori me rau lako. A sa tukuna vei Paula na vosa oqo na ivakatawa ni vale ni veivesu. Sa talaki mai na mataveilewai mo drau sereki, drau qai cavutu ka lako ena vakacegu. A sa kaya vei ira ko Paula, Era sa warolaki keirau votu, ka ra sa sega ni lewai keirau mada e liu. Ia keirau sa kai Roma koi keirau, ka ra sa biuti keirau ki na vale ni veivesu, ka ra sa qai biuti keirau vuni. Oi, me kakua sara, ia me ra lako ga mai ka kauti keirau yani ki tuba. A ra sa tukuna na vosa oqo ko ira na ovisa vei ira na mataveilewai. Era sa qai rere ni ra sa rogoca e rau sa kai Roma. A ra sa lako mai ka vakamasuti rau, ka kauta ki tuba, ka vakamamasu me rau lako tani ena koro. A rau sa lako tani ena vale ni veivesu, ka curu ki na vale i Litia. Ia ni rau sa raici ira na veiwekani, e rau sa vakacegui ira, ka qai lako yani. Wase 17. Ia ni ratou a lakovi Amifipoli kei Apolonia, eratou sa yaco ki Cesalonaika, a sa tu kina e dua na nodra valenilotu na kai Jutia. A sa curu kina vei ira ko Paula, me vaka na nona ivalavala, ka sa tolu na siga ni vakacecegu sa vakavulici ira kina mai na iVola Tabu. Ni sa vakatakila ka vakadinadina ni sa kilikili kei na Karisito me vosota na mate, ka tucake tale mai na mate, ka vaka ni sa i koya na Karisito, ko Jisu oqo, ko koya ka'u sa vunautaka vei kemudou. A sa vakabauta ko ira eso, ka laki veitokani kei Paula kei Sailasa, kei ira e lewe vuqa na kai Kirisi, era a lotu vakaJiu, kei ira na marama era sa sega ni lewe lailai. Sa qai vuvu ko ira na Jiu, a ra sa kauta eso vei ira na kai sibotoboto, a ra sa vakasoqoni ira vata na lewe vuqa, ka vakatubu ue ena koro. A ra sa cici vakaukauwa ki na vale i Jesoni, a ra sa segata me ra kauti iratou vei ira na lewe ni koro. Ia ni ra sa sega ni kunei iratou, era sa yarataki Jesoni kei ira na veiwekani eso vei ira na turaga ni koro, ka kaci, Ko iratou oqo eratou sa vukici vuravura me ca, eratou sa tadu tale ga mai ki ke. Ka sa kauti iratou ko Jesoni ki na nona vale, ka ra sa talaidredre ko ira kece ga oqo ki na vunau i Sisa. A ra sa kaya, Sa dua tale na tui, ko Jisu. A ra sa vakidroataki ira na lewe ni koro kei ira na kena turaga, ni ra sa rogoca na veika oqori. Ia ni ra sa vakabauta na yalayala i Jesoni kei ira na tani, era sa sereki ira me ra lako. Ia ko ira na veiwekani era sa kusarawa me ra talai Paula kei Sailasa ki Peria ena bogi. Ia ni rau sa yaco kina, e rau sa lako ki na nodra valenilotu na kai Jutia. A ra sa uasivi vei ira na kai Cesalonaika ko ira oqo ena yalo vakaturaga, ni ra sa vakarogoca na vosa ena loma e vinakata sara. A ra sa dau vakasaqara ena iVola Tabu ena veisiga, se sa vaka kina na ka oqori se segai. O koya ga oqo era sa lewe vuqa kina era sa vakabauta, kei ira tale ga na marama ni Kirisi, kei ira na tagane. era sa sega ni lewe lailai. Ia ni ra sa kila ko ira na Jiu mai Cesalonaika ni sa vunautaka na vosa ni Kalou ko Paula mai Peria, era sa lako tale ga kina, ka vakayavalati ira na lewe vuqa. A ra sa kusa rawa kina na veiwekani me ra talai Paula yani me lako vaka ki na wasawasa. Rau sa tiko laivi ga mai kea ko Sailasa kei Timoci. Ia ko ira sa vakaraici Paula era sa kauta ki Aceni. Ia ni sa tau vei ira na ivakaro vei Sailasa kei Timoci me rau lako kusa rawa mai vua, era sa qai lako. Ia ni sa waraki rau tiko mai Aceni ko Paula, sa katakata vakalevu na lomana, ni sa raica sa voso na koro ena veimatakau. O koya sa veileti kina ko koya kei ira na kai Jutia ena nodra vale ni lotu, kei ira tale ga na tani era sa lotu, kei ira tale ga era sa sota kaya ena rara ni veivoli ena veisiga. Sa qai veileti kaya eso na nodra vuku na itokani Epikuro kei ira na Sitoike. Ka sa kaya eso, A cava mada sa via kaya vola na dauvosa oqo? Eso tani, Ko koya oqo sa vaka e dua sa vakatakila mai eso na kalou vou, ni sa vunautaki Jisu vei ira ko koya, kei na tu cake tale mai na mate. A ra sa qai taura ka tubera ki na vanua cecere nei Arisi, ka kaya, Ena rawa beka me keimami kila se cava na ivakatavuvuli vou oqo ko sa mai tukuna? Ni ko sa kauta mai eso na veika veivakurabuitaki ki na daliga imami. Keimami sa via kila kina se cava na ibalebale ni veika oqo. Ni sa sega na ka tani, era sa dau kitaka ko ira kece ga na kai Aceni, kei ira na vulagi era sa tiko kina, me ra veitukutukutaka ga se rogoca e dua na ka vou. Sa qai wavu tu ko Paula ena loma ni vanua cecere nei Arisi, ka kaya, Oi kemuni na kai Aceni, au sa kunea ena ka kece ga ni kemuni sa dau soro vakalevu. Io, niu sa lako voli, raica na veika kemuni sa soro kina, au sa kunea tale ga e dua na icabocabo ni soro sa volai kina, Vua na Kalou Tawa Kilai. Ia ko koya ko ni sa soro kina, ni kemuni sa sega ni kila, au sa qai tukuna vei kemuni, a Kalou ka buli vuravura kei na ka kece ga sa tu kina, sa Turaga ga ko koya mai lomalagi kei vuravura. A sa sega ni tiko ena veivale ni soro sa caka ena liga, a sa sega tale ga ni qaravi ena liga ni tamata, me vaka e bau yaga vua e dua na ka. Ni sa solia ga ko koya vei keda kece ga na bula, kei na cegu, kei na ka kece ga. A sa buli ira era sa dra vata, na lewe ni veivanua kece ga, me ra tiko ena dela i vuravura taucoko. A sa lesia na veigauna ka digitaki e liu, kei na iyalayala ni nodra veiyasana, me ra vakasaqara na Kalou, de ra vakayayamo beka vua, ka kunea, ia sa sega ga ni yawa ko koya vei keda yadua, ni da sa bula vei koya, ka yavala, ka rawata mai vua na noda bula. Me vaka tale ga sa kaya ko ira na nomuni daunivucu eso, sa nona kawa tale ga ko i keda. Oqo ni da sa kawa ni Kalou, e sega ni dodonu me da nanuma sa tautauvata na Kalou kei na koula, se na siliva, se na vatu, sa ceuta na matai se na tamata vuku. Ia na gauna ni lialia sa vosota oti na Kalou, a sa vakarota ena gauna edaidai vei ira na tamata kece ga ena veivanua kece ga me ra veivutuni, ni sa lokuca ko koya na siga ena lewai vuravura kina ena lewa dodonu, vei koya na tamata sa lesia ko koya. A sa vakadinadina kina vei ira na tamata kece ga ena nona vakaturi koya cake tale mai na mate. Ia ni ra sa rogoca na tu cake tale mai na mate, sa vakalialia ko ira eso, ka so ka kaya, Keitou na rogoci iko tale ena ka oqo. Sa qai lako tani yani ena kedra maliwa ko Paula, a sa kabiti koya eso na tamata, a ra sa vakabauta. E dua vei ira ko Taionisio, mai na mataveilewai mai na vanua cecere nei Arisi, ki na yalewa sa vakatokai ko Tamarisi, ko i rau kei ira tale eso. Wase 18. Sa oti na veika oqo sa lako tani e Aceni ko Paula, ka yaco ki Korinica. A sa kunea kina e dua na kai Jutia a yacana ko Akuila, sa sucu mai Ponito. A sa qai lako wale ga mai Itali, kei na watina ko Pirisila. Ni sa vakarota ko Kilotiu me lako tani e Roma na kai Jutia kece ga, a sa lako vei rau ko koya, ka ni ratou sa matai vata, sa tiko vata kei rau ko koya, ka cakacaka, ni ratou sa matai ni valelaca. A sa vunau ena vale ni lotu ena veisiga ni vakacecegu kece ga, a sa rawai ira na kai Jutia kei ira na kai Kirisi. Ia ni sa lako mai Masitonia ko Sailasa kei Timoci, sa vakauqeti ko Paula, a sa dau tukuna vei ira na kai Jutia ni sa Karisito ga ko Jisu. Ni ra sa qai vorata ka vosa vakacaca, sa kureitaka na nona isulu ko koya, ka kaya vei ira, Ena baleti kemudou ga na nomudou rusa, au sa sega ni cala kina, kau sa qai lako vei ira na veimatanitu tani. A sa lako tani eke, ka curu ki na nona vale e dua. na yacana ko Taito Jusitu, a tamata sa lotu tiko vua na Kalou. A sa voleka ki na valenilotu na nona vale. A sa vakabauta na Turaga ko Karisito, na Turaga ni valenilotu, kei ira kece ga na nona lewe ni vale. A sa lewe vuqa na kai Korinica ni ra sa rogoca, era sa vakabauta ka ra sa papitaisotaki. Sa qai kaya vei Paula na Turaga ena bogi ena raivotu, Kakua ni rere, mo vosa ga, kakua ni ko galu, ni ka'u sa tiko vata kei iko, ka na sega e dua me sagai iko me vakacacani iko, ni sa lewe vuqa na noqu tamata ena koro oqo. A sa tiko mai kea ko koya ka yabaki dua ka vula ono, ka dau vakavulici ira ena vosa ni Kalou. Ia ni sa turaga mai Akaia ko Kalio, era sa lomavata na Jiu me ra tauri Paula vakaukauwa. A ra sa kauta ki na mata ni tikotiko ni veilewai, ka kaya, Ko koya oqo sa vakavulici ira na tamata me ra masu vakatani vua na Kalou, ka sega ni vaka na vunau. Ia ni sa vakarau vosa ko Paula, sa kaya vei ira na Jiu ko Kalio, Oi kemudou na Jiu, kevaka sa dua na ka e kovei, se dua na ca levu, e dodonu meu vosoti kemudou. Ia kevaka e veiletitaki na ivakavuvuli kei na yaca eso, kei na nomudou vunau, dou lewa ga, ni ka'u sa sega ni via lewa na veika vaka oqo. A sa vakasevi ira tani ena mata ni tikotiko ni veilewai. A ra sa qai tauri Sosiceni na turaga ni valenilotu, ka vaculaka ena mata ni tikotiko ni veilewai. A sa weletaka na ka kece ga oqo ko Kalio. Sa oti oqori, sa tiko ga ko Paula ka dede. A sa qai tatau vei ira na veiwekani, ka soko ki Siria, ko iratou vata kaya ko Pirisila kei Akuila. A sa tasia mada na uluna mai Kenikiria, ni sa bubului e liu ko koya. A sa yaco ki Efeso, ka laivi rau kina. A sa curu ko koya ki na valenilotu, ka vakavulici ira na Jiu. Ia ni ra sa masuta me tiko dede vei ira, sa sega ni vinakata ko koya. Ia sa tatau ga vei ira, ka kaya, Au na lesu tale mai vei kemudou, kevaka e vinakata na Kalou. A sa soko tani Efeso ko koya. Ia ni sa sobu ki Sisaria, ka lako cake, ka veikidavaki kei ira na isoqosoqo lewe ni lotu, sa qai lako sobu ki Anitioki. Ia ni sa tiko dede vakalailai, sa qai lako tani. A sa lakova vakadodonu voli na vanua ko Kalatia kei Firijia, a sa vakataudeitaki ira kece ga era sa lotu. A sa dua na Jiu, na yacana ko Apolosa, sa sucu mai Alekisadria, a tamata sa dau vosa vakavuku, a sa rawata sara me tukuna na iVola Tabu ko koya, sa tadu ki Efeso. Sa vakatavulici ko koya oqo ena ivakavuvuli ni Turaga, ia sa katakata na yalona. A sa tukuna ko koya ka vunautaka vagumatua na veika ni Turaga, ia sa kila ga na papitaiso i Joni. A sa vakatekivu me vosa doudou ena valenilotu. Ia ni rau sa rogoca ko Akuila kei Pirisila, e rau sa kauta vei rau, a rau sa tukuna vakadodonu cake vei koya na ivakavuvuli ni Kalou. Ia ni sa via lako yani ki Akaia ko koya, era sa vakauqeti koya kina ko ira na veiwekani ka ra sa volavola, ka masuti ira sa lotu me ra vakacegui koya. Ia ni sa yaco kina ko koya, sa vukei ira vakalevu era sa vakabauta ena loloma. Ni sa ka gumatua sara na nona rawai ira votu na Jiu ena veileti kei ira, ka sa vakatakila mai na iVola Tabu ni sa Karisito ko Jisu. Wase 19. Ia ni sa tiko mai Korinica ko Apolosa, sa lako ko Paula ki na yasana vaka ki colo, ka yaco ki Efeso. A sa kunea eso sa lotu. A sa kaya vei ira, Sa yaco vei kemudou na Yalo Tabu ni dou sa qai vakabauta, se segai? A ra sa kaya vua, Keitou sa sega mada ni rogoca se sa soli na Yalo Tabu, se segai. A sa kaya vei ira ko koya, Dou sa papitaisotaki beka ena cava? A ra sa kaya, Ena papitaiso i Joni. Sa qai kaya ko Paula, E dina ga sa dau veipapitaisotaki ko Joni ena papitaiso ni veivutuni, ka kaya vei ira na tamata me ra vakabauti koya ena muri koya mai, ko koya oqo ko Jisu. Ia ni ra sa rogoca, era sa papitaisotaki ena yaca ni Turaga ko Jisu. Ia ni sa tabaki ira ko Paula ena ligana, sa yaco ki vei ira na Yalo Tabu. A ra sa vosataka na vosa ni veivanua tani, ka dau vakavuvuli. Ko ira kece ga na tagane era sa lewe 12 beka. A sa lako ko koya ki na valenilotu. A sa vosa doudou tiko ga ka vula tolu. A sa vakavuvuli ka vakadinadinataka na veika ni matanitu ni Kalou. Ia ni ra sa vakalomaqataka eso, ka sega ni vakabauta, ka sa vosa vakacacataka na lotu ena matadra na lewe vuqa, sa qai lako tani mai vei ira ko koya, ka tawasei ira tani era sa lotu. A sa dau vakatavuvuli tiko ena veisiga ena vale ni wilivola nei Tirano. A sa kitaka vaka kina ka yabaki rua. Ia era sa rogoca kina na vosa ni Turaga ko Jisu ko ira kece ga era sa tiko mai Esia, ko ira na kai Jutia, kei ira tale ga na kai Kirisi. A sa kitaka na Kalou na ka mana vakaidina eso ena liga i Paula. A ra sa kauta tani mai na yagona na itavoi eso kei na isulu eso vei ira era tauvimate. A sa takali kina na nodra mate. a sa lako tani mai vei ira ko ira na yalo ca. Ia ka so na kai Jutia era sa dau veilakoyaki, ka dau ia me vakasevi ira na tevoro, eratou sa bolea me ratou cavuta na yaca ni Turaga ko Jisu vei ira na curumi ira na yalo ca. A ratou sa kaya, Keitou sa vakatakilai kemudou tani ena yaca i Jisu, ko koya sa vunautaka ko Paula. A ratou sa lewe vitu na luve i Siva na kai Jutia, ka bete levu, eratou sa kitaka vakakina. Sa qai vosa na yalo ca, ka kaya, Ko Jisu ka'u sa kila, ko Paula tale ga ka'u sa kila, ia ko i cei ko i kemudou? A sa rika vei iratou na tamata sa tiko vua na yalo ca, a sa rawai iratou, ka sa kaukauwa vei iratou. A ratou sa dro tani kina mai na vale ko ya, a ratou sa luvawale ka mavoa. A sa kila na ka oqo ko ira kece ga na kai Jutia kei na kai Kirisi tale ga, era sa tiko mai Efeso. A sa kani ira kece ga na rere, a sa vakakabekabei na yaca ni Turaga ko Jisu. A sa lewe vuqa vei ira sa vakabauta era sa lako mai, ka vakatusa, ka vakila na nodra i valavala. A sa lewe vuqa tale ga vei ira era dau kitaka e liu na lawaki vakatevoro e so, era sa kumuna vata na nodra i vola, ka visa e na matadra kece ga. A ra sa wilika vata na kedra i voli, a ra sa kunea ni sa 50,000 na i lavo siliva. Sa tubu vakaukauwa vakaoqo na vosa ni Turaga, ka sa gumatua. Ia ni sa oti na veika oqo, sa nakita ko Paula e lomana me lakovi Masitonia mada kei Akaia, ka qai lako ki Jerusalemi. A sa kaya, Ni ka'u sa tiko mada ki kea, e dodonu me'u qai raici Roma tale ga. A sa qai tala ki Masitonia e lewe rua vei ira sa dau qaravi koya, ko Timoci kei Irasito. A sa tiko vakadede vakalailai ko koya mai Esia. Ia na gauna ko ya sa tubu vakalevu na uve e na vuku ni lotu. Ni sa dua na yacana ko Timitirio, a matai ni siliva. Sa dau cakava e na siliva na i vakatakarakara ni bure kalou nei Taiana. A sa vakalevutaka kina na nodra i yau na matai, ni sa kacivi ira vata kei ira na tamata era sa dau cakacaka vakakina. Sa kaya ko koya, Oi kemudou na turaga, dou sa kila sa cakacaka oqo eda sa vakaiyau kina. Ia dou sa qai raica ka rogoca, ni sa segai e Efeso duadua ga, sa vo e lailai ga me otivi Esia taucoko, ko Paula oqo, ka sa lewe vuqa sara sa rawa, ka sa saumaka tani, ni sa kaya, Sa sega ni kalou na ka sa caka e na liga. Ia sa voleka ni beci kina na noda cakacaka oqo, ka sega ni koya duadua ga oqo. Sa voleka tale ga me vakawaletaki na bure i Taiana na kalou yalewa levu, ka me lutu mai na nona i tutu lagilagi, ko koya sa soro vua ko Esia taucoko kei vuravura. Ia ni ra sa rogoca, sa ka tani sara na nodra cudru. A ra sa qoqolou ka kaya, Sa levu ga ko Taiana, na kalou ni kai Efeso. A sa ka levu na uve e na koro taucoko. A ra sa tauri kei io vakaukauwa kei Arisitako, e rau sa kai Masitonia, e rau sa dau lako kei Paula. A ra sa curu vakaukauwa vata ki na bure levu. Ia ni sa via curu ko Paula vei ira na tamata, era sa tarova ko ira era sa lotu. O ira tale ga e so era sa turaga mai Esia, era sa nona i to, era sa talaki vua, ka masuta me kakua ni doudou me curu ki na bure levu. A ra sa dui qoqolou ni ra sa ue na i soqosoqo era lewe vuqa. Ia sa lewe levu vei ira era sa sega ni kila se cava era a soqoni vata kina. Ia e so vei ira na lewe vuqa era sa vakaturi Alekisada cake, ni sa cikevi koya ko ira na Jiu. A sa vakatabataba ko Alekisada, a sa via tusanaki koya vei ira na tamata. Ia ni ra sa kila i kai Jutia ko koya, sa sosoraki vata na domodra ka oti e rua na aua, ka qoqolou vaka, Sa levu ga ko Taiana, na nodra kalou na kai Efeso. Ia ni sa tarovi ira na lewe vuqa na vunivola ni koro, sa kaya, Oi kemudou na kai Efeso, ko cei na tamata sa sega ni kila ni sa vakatau ki na lewe ni koro ko Efeso na bure kalou ni kalou yalewa levu ko Taiana, kei na matakau sa lutu sobu mai vei Jupita? Ia ni sa sega ni vakatitiqataki rawa na veika oqo, sa dodonu mo dou tiko malua. Kakua ni kitaka vakailoa e dua na ka, ni dou sa kauti ira mai ki kea na tamata oqo. Era sa sega ni dau butako mai na vale ni soro, se vosa vakacacataka na noda kalou yalewa. Ia kevaka sa via beitaka e dua ko Timitirio kei ira na matai era sa nona i to, sa ia na veilewai, a sa tiko na turaga ni lewa, me ra laki veibeitaki. Ia kevaka sa dua tani na ka dou sa taroga, ena lewai ena dua na soqoni me vaka na vunau. Ni na beitaki beka vei keda na ue ena vuku ni ka sa yaco edaidai, ka ni da sa sega ni tukuna rawa e dua na ka e vuna na soqoni vata oqo. Ia ni sa vosa oti vakaoqo, sa qai vakasukai ira na isoqosoqo. Wase 20. Ia ni sa oti na ue, sa kacivi ira era sa lotu ko Paula. A sa tatau ka lako tani yani me lako ki Masitonia. Ia ni sa lakova oti na yasana ko ya ko koya, ka vakavulici ira vakalevu, sa qai lako ki Kirisi. A sa tiko mada kina ka vula tolu. Ia ni ra sa buki kena vere ko ira na Jiu, ni sa vakarau soko ki Siria, sa qai nakita ko koya me lakovi Masitonia ena nona lesu tale. A ratou sa lako vata kaya ki Esia ko Sopatero na kai Peria, kei Arisitako kei Sekundu, ko i rau na kai Cesalonaika, kei Keio na kai Tapi, kei Timoci, kei Tikiko, kei Tirofimo, ko i rau na kai Esia. O iratou oqo eratou sa lako e liu ka waraki keitou mai Tiroa. Ia ni sa oti mada na gauna ni kana madrai tawa leveni, keitou sa qai soko tani e Filipai. Ka bogi lima keitou sa qai vauci ira mai Tiroa. Keitou sa tiko mada kina ka bogi vitu. Ia ena imatai ni siga ni wiki, ni sa soqoni vata ko ira sa lotu me ra dovi madrai, sa vunau vei ira ko Paula, ni sa vakarau lako ena mataka. A sa vunau tiko ka lomaloma ni bogi na vanua. A sa vuqa na cina ena itaba loma ni vale e cake, keimami sa soqoni vata kina. A sa dua na cauravou na yacana ko Utiko, sa tiko voleka ki na katuba e cake. A sa moce lutu sara. Ia ni sa vunau vakadede ko Paula, sa biti koya na moce. A sa lutu sobu mai na ikatolu ni taba loma ni vale. Ia ni sa laveti cake, sa mate tu. A sa lako sobu ko Paula, a sa davo ki delana, ka mokota, ka kaya, "Dou kakua ni kidroa, ni sa tiko vua na yalona." Ia ni sa lako cake ko koya, ka dovi madrai, ka kana, a ra sa veivosaki vakadede, ka kida na mataka, sa qai lako tani ko koya. A ra sa kauta mai na cauravou ni sa bula, a ra sa vakacegui vakalevu. Ia keitou sa liu yani ka vodoka na waqa, ka soko ki Aso, ni keitou sa nanuma me vakavodoki Paula kina. Sa vakaoqo na nona lewa, ni sa via taubale ko koya. Ia ni keitou sa sota kaya mai Aso, keitou sa vakavodoka, ka yaco ki Mitilini. Ia keitou sa soko tani yani eke, ka yaco me donui Kio ena siga sa tarava. Ka bogi dua, keitou sa yaco ki Samo. Ka bogi dua tale, keitou sa yaco ki Milito. Ni sa lewa oti ko Paula me soko baleti Efeso, me kua ni tiko vakadede mai Esia, ni sa vakariri, kevaka e rawa vua, me tiko mada mai Jerusalemi, ka qai yaco na siga ni Penitiko. A sa talaki mai Milito ki Efeso, me lakovi ira na nodra qase na isoqosoqo lewe ni lotu. Ia ni ra sa yaco vua, sa kaya vei ira ko koya, "Dou sa kila na noqu ivalavala ena veisiga kece ga ka'u a tiko kina kei kemudou, sa vakatekivu ena imatai ni siga ka'u a lako mai kina ki Esia. Ni'u a qarava na Turaga ena yalo malumalumu sara, ka levu na wai ni mataqu, kei na dauvere sa yaco vei au ni ra sa buki qauvere ko ira na Jiu. Ni ka'u a sega ni rere me'u kua kina ni tukuna e dua na ka sa yaga vei kemudou, ka'u vakavulici kemudou ni dou sa soqoni vata ena veivale tale ga. Ni'u a vakarota tiko ki vei ira na Jiu, vei ira tale ga na veimatanitu tani, na veivutuni vua na Kalou, kei na vakabauta na noda Turaga ko Jisu Karisito. Ka raica, au sa qai lako ki Jerusalemi, ka ni sa uqeti au na yaloqu, ka'u sa sega ni kila se cava ena yaco kina vei au. Oqo ga ni sa vakatakila vei au na Yalo Tabu ena veikoro kece ga, ka kaya sa waraki au na ivesu kei na rarawa. Ia ka'u sa sega sara ni nanuma na noqu bula me ka talei vei au, ka me'u vakaotia ga na noqu cakacaka kei na itavi ka solia mai vei au na Turaga ko Jisu, me'u vakatakila na itukutuku vinaka ni loloma ni Kalou. Ka raica, au sa kila dou na sega ni raica tale na mataqu, ko i kemudou kece ga au a lako voli ena kemudou maliwa, ka vunautaka na matanitu. O koya ga ka'u sa vakadinadina kina vei kemudou ena siga oqo, ni'u sa sega ni cala ena vukuna e dua sa na cudruvi. Ni'u sa sega ni rere ni tukuna vei kemudou na loma ni Kalou taucoko. O koya ga mo dou vakaraici kemudou kei ira kece ga na qele ni sipi, sa lesi kemudou kina na Yalo Tabu mo dou nodra ivakatawa, mo dou vakania na isoqosoqo lewe ni lotu ni Kalou, ko ira sa volia ko koya ena nona dra ga. Ni sa kila oqo, ni'u sa lako tani eke, ena qai curu mai vei kemudou eso na wolifa ca sara. Era na sega ni lomani ira na qele ni sipi. Ena tubu cake tale ga eso na tamata vei kemudou, era na vosataka na ka e veivakacalai, me mari ira kina era sa lotu me ra muri ira. O koya mo dou qai vakatawa, ka nanuma ni sa tolu na yabaki ka'u a sega ni mudu kina ni vunauci kemudou kece ga ena siga kei na bogi, ka vakawai tiko na mataqu. Oi kemudou na veiwekani, au sa qai tataunaki kemudou vua na Kalou, kei na vosa ni nona loloma, o koya sa rawata me vakatataki kemudou, ka solia vei kemudou mo dou ivotavota vata kei ira kece ga sa vakasavasavataki. Au sa sega ni kocova na siliva se na koula, se na isulu ni tamata e dua. Dou sa kila tale ga ni sa dau cakacaka na ligaqu oqo me so na ka e yaga vei au, vei iratou tale ga eratou sa tiko vei au. Ena ka kece ga au sa vakatakila vei kemudou, ni sa kilikili mo dou cakacaka vakaoqo, mo dou vukei ira na malumalumu, mo dou nanuma tale ga na vosa ni Turaga ko Jisu, ni sa kaya ko koya, a ka ni veivakalougatataki vakalevu me soli ka, ka vakalailai ga me taura na ka. Ia ni sa vosa oti vakaoqo ko koya, sa tekiduru, ka masu vata kei ira vakadua ga. A ra sa tagi sara kece ga, ka mokoti Paula, ka reguci koya. A sa rarawa vakalevu na lomadra ena vuku ni vosa, ka kaya ko koya, ni ra na sega ni raici koya tale. A ra sa talatala vua ki waqa. Wase 21. Ia ni keitou sa biuti ira, keitou sa vakarewa ka vuya yani ki Kosa, ka ena mataka ki Roti, ka mai kea ki Patara. Ia ni keitou sa kunea e dua na waqa sa soko yani i Finaisi, keitou sa vodoka ka soko yani. Ia ni keitou sa kunei Kipiro, keitou sa soko baleta ena neitou mawi, ka keitou sa soko ki Siria, ka uru ki Taia, ni sa sobu kina na usana ni waqa. Ia ni keitou sa kunei ira sa lotu, keitou sa tiko kina ka bogi vitu. Ia ni sa vakavuna na Yalo Tabu, era sa kaya vei Paula me kakua ni lako cake ko koya ki Jerusalemi. Ia ni keitou sa vakaotia na veisiga ko ya, keitou a qai cavutu ka lako yani. A sa talatala vei keitou ko ira kece ga, kei ira na watidra, kei ira na luvedra. Keitou sa yaco mada ki na ibili ni koro. Keitou sa qai tekiduru e matasawa ka masu. Ia ni keitou sa veitatau, keitou sa vodo ki waqa, a ra sa suka tale ki nodratou. Ia ni keitou sa soko mai Taia, keitou sa yaco ki Toleme, ka veikidavaki kei ira na veiwekani, ka tiko vata kei ira ka bogi dua. Ena mataka cake keitou sa lako yani ko i keitou sa lako vata kei Paula, ka yaco ka Sisaria. Ia keitou sa curu ki na vale i Filipi na ivakavuvuli, o koya sa dua vei ira na lewe vitu, ka keitou sa tiko vata kaya. A sa lewe va na luvena, eratou sa gone yalewa, a ratou sa dau parofisai. Ia ni keitou sa bogi vuqa mai kea, sa lako sobu mai Jutia e dua na parofita, ko Akapo na yacana. Ia ni sa curu mai vei keitou ko koya, sa taura na ivau ni sulu nei Paula, a sa vesuka na ligana kei na yavana, ka kaya, sa vakaoqo na vosa ni Yalo Tabu, era na vesuka vakaoqo na itaukei ni vau ni sulu oqo ko ira na kai Jutia era sa tiko mai Jerusalemi. A ra na solia ki na ligadra era sa sega ni lotu. Ia ni keitou a rogoca na veika oqo, ko i keitou kei ira tale ga na itaukei, keitou a vakamasuti koya me kakua ni lako cake ki Jerusalemi. Sa qai kaya ko Paula, a cava dou sa kitaka ni dou sa tagi ka vakadatuvutaka na lomaqu? Niu sa sega ni vakarau meu vesu wale ga, meu mate tale ga mai Jerusalemi ena vuku ni yaca ni Turaga ko Jisu. Ia ni sa bese ni vakarogoca ko koya, keitou sa kua soti, ka kaya, me yaco ga na nona lewa na Turaga. Ia ni sa oti na veisiga oqo, keitou sa vakasosolo na neitou veika, ka lako cake ki Jerusalemi. E so tale ga era sa lotu mai Sisaria, era sa lako vata kei keitou, a ra sa kauta e dua na lotu makawa, ko Nasoni, na kai Kipiro, me keitou moce ena nona vale. Ia ni keitou sa yaco ki Jerusalemi, era sa vakacegui keitou ena reki ko ira na veiwekani. Ia ni mataka cake sa lako vata kei keitou ko Paula kei Jemesa, a ra sa tiko kina ko ira kece ga na qase. Ia ni sa veikidavaki kei ira ko koya, sa qai tukuna yadua na ka kece ka cakava na Kalou ena kedra maliwa na veimatanitu ena nona vunau tiko. Ia ni ra sa rogoca, era sa vakavinavinaka vua na Kalou, a ra sa kaya vua, o iko na weka i keitou, ko sa raica, era sa le vica na udolu na Jiu era sa vakabauta. A ra sa gumatua kece ga me ra muria na vunau. Ia ka so sa tukuni iko vei ira, ni ko sa vakavulici ira kece ga na Jiu era sa tiko ena kedra maliwa na veimatanitu tani, me ra biuti Mosese, ni ko sa kaya me ra kakua ni cilivi ira na gone, se muria na ivalavala e liu. Ena vaka beka i vei oqo, ni ra sa rogoca dina ko sa tadu mai? O koya mo qai kitaka na ka oqo keitou sa kaya vei iko. E le va na tamata sa tiko vata kei keitou, eratou a bubului. Mo kauti iratou, ka vakasavasavataki iko vata kei iratou, ka volia na nodratou imadrali, me ratou tasia na uludratou, me ra kila kece ga kina ni sa sega ni dina na ka kece ga ko sa tukuni kina vei ira, ka ni ko sa muria tale ga na vunau ena nomu ivalavala. Ia ena vukudra na veimatanitu tani era sa vakabauta, eda sa vola oti kina ka lewa, me ra maroroi ira ga mai na ka sa cabo ki na veimatakau, mai na dra tale ga, kei na ka sa kuna ki na daudara. Sa qai kauti iratou na tamata ko Paula. Ia ni sa vakasavasavataki koya vata kei iratou ena mataka, sa curu ki na vale ni soro, me tukuna na siga ena oti kina na vakasavasavataki, ka me cabori na imadrali ena vukudratou yadua. Ia ni sa vakarau oti na bogi vitu, ni ra sa raici koya ena vale ni soro ko ira na Jiu mai Esia, era sa vakauqeti ira na tamata kece ga, ka tauri koya. A ra sa qoqolou, Oi kemudou na Isireli, dou veivuke mai. Ko koya oqo na tamata sa dau vakavulici ira na tamata kece e na veiyasana kece ga, me ra cati ira na kai noda, kei na vunau, kei na tikina oqo. A sa kauta tale ga e so era sa matanitu tani ki na valenisoro, a sa vakadukadukalitaka na tikina tabu oqo. Ni ra a raica e liu sa tiko vata kaya e na koro ko Tirofimo na kai Efeso, a ra sa nanuma sa kauta ko Paula ki na valenisoro. A ra sa ue kece ga na lewe ni koro, a ra sa cici vata ko ira na tamata, a ra sa tauri Paula ka yarataka mai na valenisoro ki tautuba, a sa sogo sara na katuba. Ia ni ra sa segata me ra vakamatei koya, sa yaco vua na turaga levu ni matasotia na itukutuku, ni sa ue ko Jerusalemi taucoko. A sa kauta sara ko koya e so na sotia, ka so na turaga lalai, ka cici sobu vei ira. Ia ni ra sa raica na turaga levu kei ira na sotia, era sa mudu ni vaculaki Paula. Sa qai lako voleka na turaga levu ka tauri koya, a sa kaya me vesuki e na sinicodo e rua. A sa taroga se ko cei ko koya, a cava tale ga ka kitaka. A ra sa dui kacivaka na ka tani ko ira na lewe vuqa. Ia ni sa sega ni kila ko koya na kena dina e na vuku ni ue, sa qai kaya me kau ko koya ki na bure ni valu. Ia ni sa yaco ko koya ki na ikabakaba, sa yaco ni ra sa veibiliyaki koya yani ko ira na sotia e na vuku ni nodra ivalavala vakaukauwa na lewe vuqa. Ni sa lewe vuqa na tamata era sa muria ka qoqolou, kauta tani yani. Ia ni sa tuberi tiko ko Paula ki na bure ni valu, sa kaya ko koya vua na turaga levu ni valu, E tara meu vosa mada vei kemuni? Sa qai kaya ko koya, Ko sa kila li na vosa vaKirisi? O sa sega li ni koya na kai Ijipita, ko koya ka vere e na gauna sa oti, ka kauti ira ki na veikau e le 4000 na daulaba? Sa qai kaya ko Paula, Oi au na Jiu, na kai Tarisu, mai Silisia. Sa sega ni koro kaisi na noqu koro. Ia kau sa masuti kemuni, ni laivi au mada meu vosa vei ira na tamata. Ia ni sa vakatara ko koya, sa tu cake ko Paula e na ikabakaba, ka vakatataba vei ira na tamata. Ia ni sa tiko lo sara, sa vosa vei ira ko koya e na vosa vakaIperiu ka kaya, wase 22. Oi kemuni na veiwekani kei na qase, ni vakarorogo mai ni kau sa tukuni au vei kemuni. Ia ni sa rogoca sa vosa ko koya vei ira e na vosa vakaIperiu, era sa tiko lo sara, a sa kaya ko koya, Oi au dina na Jiu, au a sucu mai Tarisu mai Silisia. Ia kau a susugi e na koro oqo, ka sa vakavulici au vakadodonu ko Kamelieli me vaka na nodra vunau na qase. Ia kau a gumatua e na vuku ni Kalou, me vakataki kemuni kece ga e na siga oqo. Ia kau a vakacacani ira sa lotu vakaoqo me ra mate. Ia kau a vesuka ka biuta ki na vale ni veivesu na tagane e so ka so na yalewa. A sa noqu ivakadinadina na bete levu kei ira kece ga na qase, ni kau a taura na nodra ivola vei ira na veiwekani, ka lako ki Tamasiko, meu kauti ira era sa tiko kina ki Jerusalemi, ni ra sa vesuki me ra cudruvi. Ia sa yaco, ni kau sa lako yani ka toro voleka ki Tamasiko e na siga levu tutu, sa dua na rarama levu sa cila vakasauri mai lomalagi ka vakavolivoliti au. Au sa qai bale ki na qele, ka rogoca e dua na vosa sa kaya vei au, I Saula, i Saula, ko sa vakacacani au e na vuku ni cava? Au sa qai taroga, O cei beka ko i kemuni, Turaga? A sa kaya vei au ko koya, Oi au ko Jisu na kai Nasareci, ko koya ko sa vakacacana. A ra sa raica dina na rarama ko ira sa lako vata kei au, a ra sa sega ni rogoca na vosa i koya sa vosa mai vei au. Au sa qai taroga, A cava meu kitaka, noqu Turaga? A sa kaya mai vei au na Turaga, Cavutu, ka lako ki Tamasiko. Ia ena tukuni kina vei iko na ka kece ga sa lesi vei iko mo kitaka. Ia ni kau sa sega ni rai rawa e na vuku ni kena remoremo na rarama koya, era sa tuberi au ko ira sa lako vata kei au, kau sa yaco kina ki Tamasiko. A sa dua ko Ananaiasa, a tamata lotu dina me vaka na vunau, a sa rogo vinaka vei ira kece ga na Jiu era sa tiko mai kina. A sa lako mai vei au, a sa tu, ka kaya vei au, Na wekaqu Saula, mo rai vinaka mai. Ia e na tiki ni siga koya kau sa rai cake vua. A sa kaya ko koya, Sa digitaki iko na nodra Kalou na noda qase, mo kila na lomana, ka raici koya na Yalododonu, ka rogoca na vosa ni gusuna. Ni ko na dau tukuni koya vei ira na tamata kece ga e na ka ko sa raica ka rogoca. Ko sa qai vakaberabera tale e na vuku ni cava? Tu cake, mo papitaisotaki, ka vua laivi na nomu ivalavala ca, ni ko sa masuta na yaca ni Turaga. Ia ka yaco, ni kau sa lesu tale mai ki Jerusalemi, ni kau sa masu tiko e na valenisoro, au sa raica na raivotu. Ia ka'u sa raici koya ni sa kaya vei au, Kua sa rawa mo lako tani e Jerusalemi, ni ra na sega ni vakabauta na nomu itukutuku e na vukuqu. Au sa qai kaya, Kemuni na Turaga, era sa kila ni ka'u a biuti ira ki na vale ni veivesu era sa vakabauti kemuni, ka vakanakuitataki ira e na vale ni lotu kece ga. Ia ni sa vakadavei na dra kei Sitiveni ko koya ka dau tukuni kemuni, au a tu voleka tale ga kina, ka vinakata na nona mate. Ka maroroya na nodra isulu era sa vakamatea. Sa qai kaya vei au ko koya, Lako tani yani, ni ka'u a talai iko vakayawa vei ira na veimatanitu tani. Ia era sa rogoci koya ka yacova mada na vosa oqo, era sa qai tabalaka cake na domodra, ka kaya, Me kau tani e vuravura na tamata sa vakaoqo, ni sa sega ni dodonu me bula. Ia ni ra sa qoqolou, ka veibiuyaka na nodra isulu, ka biuta na kuvu ni soso ki na cagi, a kaya na turaga levu ni valu me ra kauti koya ki na bure ni valu. A sa kaya me tarogi ni sa vakanakuitataki, me kila ko koya se cava era sa qolouvaki koya kina vakaoqo. Ia ni ra sa vesuka tiko e na wa, sa taroga ko Paula vua na turaga sa tu kina, E tara beka vei kemudou mo dou vakanakuitataka na kai Roma, ka sega mada ni lewai? Ia ni sa rogoca na turaga ko ya, sa laki tukuna vua na turaga levu ni valu, ka kaya, Mo lewai iko vinaka e na ka ko kitaka, ni sa kai Roma na tamata oqo. Sa qai lako mai na turaga levu ni valu, ka kaya vua, Tukuna mai vei au, se ko sa kai Roma se segai. Sa kaya ko koya, Io. Sa qai kaya na turaga levu ni valu, Sa ka levu na ilavo ka'u sa volia kina me'u lewe ni koro ko ya. A sa kaya ko Paula, Ia ko i au, ka'u a sucu kina. Era sa qai lako tani sara ko ira sa lesi me ra tarogi koya. A sa rere tale ga na turaga levu, ni sa kila e kai Roma ko koya, e na vuku tale ga ni nona vesuki koya. Ia e na mataka, ni sa via kila ko koya na kena dina ni ka sa beitaki koya kina ko ira na Jiu, sa sereka na kena ivesu ko koya. A sa kaya vei ira na bete levu kei na nodra mataveilewai kece ga me ra lako mai. A sa qai kauti Paula sobu ka vakatura e matadra. Wase 23. A sa vakaraici ira matua na mataveilewai ko Paula, ka kaya, Oi kemuni na veiwekani, au sa muria tiko ka yacova na siga oqo na ka ka'u a nanuma sa dodonu e na mata ni Kalou. A sa kaya ko Ananaiasa na bete levu vei ira sa tu voleka vua, me ra tavia na gusuna. Sa qai kaya vua ko Paula, E na tavi iko na Kalou, ko iko na lalaga sa boro vulavula. Ko sa tiko beka mo lewai au me vaka na vunau, ka sa kaya me'u tavi, ia ka sa sega ni vaka na vunau? Sa qai taroga ko ira sa tu voleka, Ko sa vosa vakacacataka li na bete levu ni Kalou? Sa qai kaya ko Paula, Au sa sega ni kila, ko i kemuni na veiwekani, ni sa bete levu ko koya. Ni sa volai, Mo kakua ni vosa vakacacataki koya sa lewai ira na kai nomu. Ia ni sa kunea ko Paula ni sa itokani e Setoki e so vei ira, ka so tale era Farisi, sa kaci ko koya e na matadra na mataveilewai, Oi kemuni na veiwekani, ko i au na Farisi, na luve ni Farisi, e na vuku ni'u sa vakadinata ni na tu cake tale na mate ka'u sa tarogi kina. Ia ni sa vosa oti vakaoqo ko koya, sa tubu na veileti vei ira na Farisi kei ira na itokani Setoki. A sa tawase rua kina na lewe vuqa. Ni sa dau kaya ko ira na itokani Setoki sa sega na tu cake tale mai na mate, se agilose, se yalo. A sa dau kaya ko ira na Farisi sa dina ruarua. A sa levu na qoqolou, a sa qai tu cake ko ira na vunivola era nodra itokani na Farisi, a ra sa gumatua, ka kaya, Keitou sa sega ni kunea e dua na ka ca vua na tamata oqo. Ia ka vakaivei kevaka sa vosa vua e dua na agilose se na yalo? Ni sa qai tubu na veileti levu, sa rere na turaga levu ni valu, de ra basuraki Paula, a sa vosa vei ira na sotia me ra lako sobu, me ra kaliraka vakaukauwa mai vei ira, ka me ra kauta ki na bure ni valu. Ia e na bogi sa muri, sa tu voleka vua ko koya na turaga, ka kaya, Mo vakacegu ga, Paula, ni sa kilikili mo tukuni au mai Roma tale ga, me vaka ko sa tukuni au e Jerusalemi. Ia ni sa siga mai, sa buki vere ko ira na Jiu eso, a ra sa veivakadreti e na bubului, ka kaya me ra kakua ni kana se gunu me rawa mada na nodra vakamatei Paula. A ra sa lewe 40 ka mani vakacaca era sa bukia na vere oqo. A ra sa lako mai vei ira na bete levu kei ira na qase, ka kaya, Keitou sa veivakadreti e na bubului levu, me keitou kakua ni kania e dua na ka, me sa rawa mada na neitou vakamatei Paula. Ia ko i kemudou kei ira tale ga na mataveilewai, dou tukuna vua na turaga levu ni valu me kauti koya sobu mai vei kemudou, me vaka dou sa via taroga vakadodonu ena vukuna. Ia koi keitou, ni se bera ni yaco ko koya, keitou sa vakarau tu me vakamatea. Ia sa rogoca na veirau oqo na luvena tagane, na gane i Paula, ka sa lako ka curu ki na bure ni valu, ka tukuna vei Paula. Sa qai kaciva e dua vei ira na turaga ni valu ko Paula, ka kaya, Kauta na cauravou oqo vua na turaga levu ni valu. Sa dua na ka sa tu vua me tukuna vei koya. Sa qai kauta me rau lako vua na turaga levu ni valu. A sa kaya, Sa kacivi au ko Paula, na tamata ka vesu tu, ka kaya meu kauta mai vei iko na cauravou oqo, ni sa dua na ka sa tu vua me tukuna vei iko. Sa qai taura na ligana na turaga levu ni valu, a rau sa lako vakatikitiki vakairau. A sa taroga, A cava beka na ka sa tu vei iko ko sa via tukuna vei au? Sa qai kaya ko koya, Sa lomavata ko ira na Jiu me ra masuti iko mo kauti Paula sobu ena mataka vei ira na mataveilewai, me vaka ko sa via taroga vakadodonu eso na ka ena vukuna. Ia mo kakua ni vakarogoca na nodra vakamamasu, ni ra sa le 40 ka mani vakacaca era sa lawavaka. A ra sa veivakadreti vakai ira ena bubului, me ra kakua ni kana se gunu, me ra vakamatei koya mada e liu. A ra sa qai vakarau tu, a ra sa waraka ga mo yalata vei ira. Sa qai vakalaiva na cauravou na turaga levu ni valu me lako yani. A sa vakarota, Mo kakua ni tukuna vua e dua ni ko sa mai vakatakila vei au na ka oqo. A sa kacivi rau e lewe rua na turaga ni valu ko koya, ka kaya, Vakarautaka na sotia e lewe 200, kei na tamata e lewe 70 era vodo ose, kei na tamata e lewe 200 sa vakayaragi ena moto, me ra lako ki Sisaria ena ikatolu ni tiki ni bogi. Ka vakarautaka tale ga eso na ose me vodo kina ko Paula, me kau vakavinaka ki Sisaria vei Filikesa na kovana. A sa vola na ivola ko koya ka vakaoqo: Koi au ko Kilotiu Laisiasa, vua na turaga vinaka sara ko Filikesa, sa loloma. A tamata oqo era a taura na Jiu, a sa voleka ni ra vakamatea. Au sa qai kauti ira na sotia ka vakabulai koya, ni kau sa kila e kai Roma ko koya. Ia niu sa via kila se cava era sa beitaki koya kina, au sa kauta ki na nodra mataveilewai. Ia kau sa kunea ni sa beitaki ko koya ena ka eso e veiletitaki ena nodra vunau. Ia ka sega na ka sa beitaki vua sa dodonu me mate kina, se me vesu. Ia ni sa tukuni mai vei au era sa lawavaki koya ko ira na Jiu, au sa vakariri meu vakatala yani vei iko. Au sa vosa tale ga vei ira era beitaka me ra tukuna e matamu na veika sa beitaki kina ko koya. Sa loloma. Sa qai kauti Paula ko ira na sotia, me vaka sa vakaroti vei ira. A ra sa kauta ena bogi ki Anitipatiri. Ia ena mataka era sa biuti ira sa vodo ose me ra lako vata kaya. A ra sa lesu tale ki na bure ni valu. Ia ni sa yaco i Sisaria ko ira oqori, era sa solia na ivola vua na turaga, ka vakaraitaki Paula tale ga vua. Ia ni sa wilika oti na turaga, sa taroga se ko cei na nona vanua. Ni sa qai kila sa kai Silisia, sa kaya, Au na rogoci iko, ni ra sa yaco mai ko ira sa beitaki iko. A sa vakarota me vakatawai ena vale ni veilewai nei Eroti. Wase 24. Sa bogi lima, sa qai lako sobu o Ananaiasa na bete levu kei ira na qase, ka dua na tamata sa vuku ena vosa, ko Teritulu. Era sa beitaki Paula vua na turaga. Ia ni sa kacivi mai ko koya, sa vakatekivu ko Teritulu me beitaka, ka kaya, Keitou sa vakacegu vakalevu ena vukumuni, a sa yaco me vinaka na matanitu oqo ena nomuni lewa vakavuku. Keitou sa vakavinavinaka kina ena veisiga kece ga kei na veiyasana kece ga, i Filikesa vakaturaga sara, ni keitou sa rekitaka. Ia de balavu wale ga vei kemuni na noqu vosa, au masuti kemuni mo ni yalovinaka mo ni rogoci keitou mada vakalailai. Ni keitou sa kunea na tamata lawa oqo e dau veivakacalai, a sa dau vakatubu ca ko koya vei ira kece ga na Jiu e vuravura, a sa liu vei ira na itokani ni kai Nasareci. Ka sa ia me vakacacana tale ga na valenisoro, ka keitou a taura ka via lewa me vaka na neitou vunau. Ia ko Laisiasa na turaga levu ni valu sa lako vakaukauwa mai, ka kaliraka mai na liga i keitou. A sa vosa vei ira era sa beitaki koya me ra lako mai vei kemuni. Ia ni kemuni sa tarogi koya, ko ni na kila rawa na ka kece ga keitou sa beitaka vua. A ra sa vakadinadina ko ira na Jiu, ka kaya, Sa dina na veika oqo. Ia ni sa digo vacu na turaga vei Paula me vosa, sa qai kaya ko koya, Niu sa kila sa vuqa na yabaki ko ni sa turaga ni lewa kina ena vanua oqo, au sa vinakata vakalevu meu tukuni au. O ni sa kila, sa qai oti wale ga e 12 na bogi ni kau a lako cake kina ki Jerusalemi meu lotu. A ra sa sega ni kunei au ni keirau sa veileti kaya e dua e na valenisoro, se ni'u sa vakatubuca vei ira na lewe vuqa, sa sega ga e na veivale ni lotu se e na koro. A ra sa sega tale ga ni vakatakila rawa ni sa dina na veika era sa beitaki au kina. Ia na ka oqo ka'u sa vakatusa vei kemuni, a ivalavala era sa vakatoka me ivakavuvuli vakatani, au sa lotu vaka kina vua na nodra Kalou na noqu qase, ka vakadinata na ka kece ga sa volai e na vunau kei ira na parofita. Ia ka'u sa vakanuinui vua na Kalou, ni na tu cake tale ko ira na mate, ko ira na yalododonu kei ira na sega ni yalododonu. O koya era sa nuitaka tale ga ko ira. Ia na ka oqo ka'u sa gumatua kina, me kakua e dua na siga e cala kina na lewe ni lomaqu vua na Kalou, se vei ira na tamata. Ia ni sa oti e vuqa na yabaki, ka'u a lako mai me'u kauta na ka ni loloma ki na noqu vanua kei na imadrali eso. Ia ka so na Jiu mai Esia era sa kunei au ni'u sa vakasavasavataki e na valenisoro. Ia keitou sa sega ni lewe vuqa, se keitou ue. E dodonu tale ga me ra mai tu e na matamuni eke, ka tukuna kevaka era sa kila e dua na ka e ca vei au. Se me ra tukuna ko ira oqo, kevaka era sa kunea e dua na ka ca vei au, ni'u sa tu e na matadra na mataveilewai. E na vuku ga ni vosa e dua bau ga sa vakaoqo, ni'u sa tu e na kedra maliwa, ka kaci, e na vuku ni nodra tu cake tale na mate dou sa qai tarogi au kina e na siga oqo. Ia ni sa rogoca na veika oqo ko Filikesa, a sa kila vinaka na lotu, sa vakasukai ira, a sa kaya, ni sa lako sobu mai ko Laisiasa na turaga levu ni valu, ka'u na qai lewa na ka dou sa veiletitaka. A sa vosa ko koya vua e dua na turaga ni valu me vakatawai Paula, me laiva ga me lako voli, ka me kakua ni vakatabuya e dua na wekana sa qaravi koya, se lako mai vua. Ia sa bogi vica, sa lako mai ko Filikesa kei na watina ko Tarusila, na yalewa ni Jutia, ka sa talaki me lako mai ko Paula. Ka sa vakarogoci koya ni sa vosataka na vakabauti Karisito Jisu. Ia ni sa vunautaka tiko ko koya na ivalavala dodonu, na ivalavala malua, ki na veilewai sa bera mai, sa sautaninini ko Filikesa, ka kaya, lako tani mada edaidai. Ia ni'u sa lalaga e na dua na gauna, ka'u na kacivi iko mai. Sa nuitaka tale ga ni na soli ilavo vua ko Paula. O koya oqo sa talaki vakavuqa kina, me rau veivosaki kaya. Ia ni sa oti e rua na yabaki, sa lako mai ko Porisio Fesito me isosomi kei Filikesa. Ka ni sa vinakata ko Filikesa me vakayalovinakataki ira na Jiu vua, sa biuti Paula me vesu tu ga. Wase 25. Ni sa tadu mai ki na vanua ko Fesito, ka sa oti e tolu na bogi, sa qai cavutu e Sisaria me lako cake ki Jerusalemi. Sa qai beitaki Paula vua ko ira na bete levu kei ira na nodra turaga na Jiu, a ra sa vakamasuta, ka kerekere vua me lomani ira e na vukuna, me talakitaki me lako mai ki Jerusalemi ko koya. A ra sa lawavaka me ra vakamatea e na gaunisala. Ia sa kaya ko Fesito, ni sa vakatawai tiko mai Sisaria ko Paula, a sa vakarau me lako yani kina ko koya. A sa kaya, oi kemudou sa turaga, me da lako sobu vata. Ia ke dua na ca sa tu vua na tamata oqo, mo dou qai beitaki koya kina. A sa tiko vata ga kei ira ko koya ka bogi walu se bogi 10, sa qai lako sobu ki Sisaria. E na mataka cake sa tiko ko koya e na itikotiko ni veilewai, a sa kaya me kau mai ko Paula. Ia ni sa yaco mai ko koya, era sa tu vakavolivolita ko ira na Jiu era a lako sobu mai Jerusalemi. A ra sa beitaki Paula e na ka ca sara e vuqa. Ia era sa sega ni vakadinadinataka rawa. Ia sa tukuni koya ko Paula, au sa sega ni kitaka e dua na ka ca ki na nodra vunau na Jiu, se ki na valenisoro, se ki vei Sisa. Ia ni sa vinakata ko Fesito me vakayalovinakataki ira na Jiu, sa vosa vei Paula, ka kaya, o sa vinakata mo lako cake ki Jerusalemi mo lewai kina e mataqu e na veika oqo se segai? Sa qai kaya ko Paula, au sa tu e na mata ni tikotiko ni veilewai nei Sisa. A tikina e dodonu me lewai kina. Au a sega ni kitaka e dua na ka ca vei ira na Jiu. Oqo ko sa kila vinaka sara. Kevaka kau sa tamata ivalavala ca, seu kitaka e dua na ka e dodonu meu mate kina, au sa sega ni bese ni mate. Ia kevaka e sega na veika oqo era sa beitaki au kina, sa sega e dua e rawata me soli au vei ira. Au sa cavuti Sisa me lewai au. Ia ko Fesito, ni sa veivosaki oti kei ira na mataveilewai, sa kaya, o sa qai cavuti Sisa, ia ko na kau vei Sisa. Sa bogi vica, e rau sa qai lako mai ko Akaripa na tui kei Perenaise ki Sisaria, me rau veikidavaki vei Fesito. Ia ni rau sa bogi vuka kina, sa tukuni Paula ko Fesito vei koya na tui, ka kaya, sa dua na tamata sa vesu tu, ko koya ka vakalaiva ko Filikesa. Ia niu a tiko mai Jerusalemi, era sa beitaki koya ko ira na bete levu kei ira na nodra qase na Jiu. A ra sa kaya meu lewai koya me cudruvi. Au sa qai kaya vei ira, e sega ni nodra ivalavala na kai Roma me solia wale ga e dua na tamata me vakamatei, ka malua me veirai mada kei ira sa beitaka, me sa rawa tale ga na nona tukuni koya ena vuku ni ka ca sa beitaki vua. Ia ni ra sa yaco mai ki ke, au sa sega ni vakaberabera. Ia ena mataka cake kau sa tiko ena itikotiko ni veilewai, ka kaya, me kau mai na tamata oqo. Ia ni ra sa tu cake ko ira sa beitaka, era sa sega ni beitaki koya ena ka ca me vaka na ka kau a nanuma. Ia ka so ga na ka sa veiletitaki kaya ena nodra lotu, kei na dua na tamata ko Jisu, ko koya sa mate, ia ka kaya ko Paula sa bula tiko ko koya. Ia ni kau sa sega ni kila vinaka meu lewa na veika oqo, au sa taroga se via lako cake ki Jerusalemi ko koya, me lewai kina ena veika oqo, se segai. Ia ni sa vaka ko Paula, me tiko mada me lewai koya ko Akusito, au sa qai kaya me vakatawai tiko, ka malua meu vakatalai koya yani vei Sisa. Sa qai kaya vei Fesito ko Akaripa, o i au tale ga, kau sa via rogoca na tamata oqo. Sa kaya ko koya, ena mataka ko na rogoci koya. Ena mataka, ni rau sa lako mai ko Akaripa kei Perenaise, e rau ukucavu mai. A rau curu ki na vale ni veitarogi kei ira vata na turaga levu ni valu, kei ira na turaga ni koro. Ia ni sa vakarota ko Fesito, sa kau mai ko Paula. A sa kaya ko Fesito, kemuni Akaripa na tui, kei kemudou kece ga na tamata sa tiko kei keitou e ke. Dou sa raica na tamata oqo, ena vuku i koya era sa cikevi au ko ira na Jiu e lewe levu mai Jerusalemi e ke tale ga, ka ra sa kaya e sega ni dodonu me bula ko koya. Ia ni kau sa kunea sa sega ni cakava ko koya e dua na ka ca sa dodonu me mate kina, a sa cavuti Akusito ko koya me lewai koya, au sa qai lewa me vakatalai koya kina. Ia ka sega na ka e macala meu volai koya kina vua na noqu turaga, o koya ga oqo kau sa kauta mai kina ki na matamudou. Ia ka vakaidina vei kemuni, Akaripa na tui, me tarogi mada me macala kina na ka meu vola, ni sa rairai vei au me ka lialia me tala e dua sa vesu, ka sega ni vakatakila tale ga na ka ca sa beitaki vua. Wase 26. Sa qai kaya vei Paula ko Akaripa, sa qai tara mo vakatusai iko mai. Sa qai dodoka na ligana ko Paula ka tukuni koya, au sa nanuma kau sa kalougata, kemuni Akaripa na tui, niu na tukuni au edaidai e matamuni ena vuku ni ka kece ga era sa beitaki au kina na Jiu. Io, ni kemuni sa kila kece ga na nodra ivalavala na Jiu kei na veika era sa dau veiletitaka. O koya oqo kau sa masuti kemuni kina mo ni vosota mada ga mo ni rogoci au. A noqu ivalavala niu a gone ka yacova na siga oqo, niu a tiko kei ira na kai noqu mai Jerusalemi, era sa kila kece ga na Jiu. Ko ira era sa kilai au e liu, kevaka era sa via tukuna mai, niu sa ivalavala vakaFarisi me vakataki ira era sa dau muria vakamatailalai sara na noda lotu. Au sa qai tu tale ga meu lewai ena vuku ni kau sa vakanuinuitaka na vosa ni yalayala ka solia na Kalou ki vei ira na neimami qase. Ia sa i koya na ka oqo era sa vakasama me ra rawata ko ira na neimami yavusa e 12. Era dau soro vagumatua ena siga kei na bogi. Ia ena vuku ni nuinui oqo, i Akaripa na tui, era sa beitaki au kina ko ira na Jiu. E vakaevei, dou sa nanuma beka ni sa ka e dau veivakatitiqataki me vakaturi ira cake tale na mate na Kalou? O i au tale ga, kau a nanuma e lomaqu ni sa dodonu meu veimecaki ena ka e vuqa ki na yaca i Jisu na kai Nasareci. Ia na ka tale ga oqo kau a kitaka mai Jerusalemi. A ra lewe vuqa era sa lotu kau a sogolati ira ena vale ni veivesu, ni ra sa lesi au kina na bete levu. Ia ni ra sa vakamatei kau sa kaya me vaka kina. Ia kau a cudruvi ira vakavuqa ena veivale ni lotu kece ga, ka vakasaurarataki ira me ra biuta na lotu. Ia niu sa cudru vakalevu sara vei ira, au a vakacacana tale ga kina na veikoro tani. Ia ni kau a lako tiko kina ki Tamasiko, ni ra a lesi au ka talai au na bete levu, ni sa siga levu toka ga, na tui, au a raica ena sala e dua na rarama mai lomalagi. Sa uasivia na kena remoremo na matanisiga, a sa cila vakavolivoliti au kei ira tale ga era lako vata kei au. Ia ni keitou sa bale kece ga ki na qele, au sa rogoca e dua na domo sa vosa vei au ena vosa vakaIperiu, ka kaya, I Saula, i Saula, o sa vakacacani au ena vuku ni cava? E ca vei iko mo caqeta na mata ni moto. Au sa qai kaya, O cei ko i kemuni na Turaga? A sa kaya na Turaga, Oi au ko Jisu, o koya ko sa vakacacana. Ia mo tu cake ga, ka tu e yavamu. Niu sa rairai vei iko ena vuku ni ka oqo, meu lesi iko me italatala kei na dautukutuku tale ga ena veika ko sa raici au kina, kei na veika kau na rairai kina vei iko, niu na vakabulai iko mai vei ira na tamata na Isireli, kei ira na veimatanitu tani, o ira kau sa qai talai iko kina. Mo laki basuka na matadra, me ra saumaki mai na butobuto ki na rarama, mai na kaukauwa tale ga nei Setani ki vua na Kalou, me ra kakua ni cudruvi ena ivalavala ca, me ra itaukei vata tale ga e muri kei ira na yalosavasava, ni ra sa vakabauti au. Ia ni sa oti oqo, i Akaripa na tui, au sa sega ni talaidredre ki na raivotu vakalomalagi. Ia kau sa tukuna mada e liu vei ira mai Tamasiko, kei Jerusalemi, kei na yasayasa kece vaka-Jutia, vei ira tale ga na veimatanitu tani, me ra veivutuni ka saumaki mai ki vua na Kalou, ka kitaka na ivalavala ikilikili kei na veivutuni. O koya oqo era sa tauri au kina na Jiu ena valenisoro, ka segata me ra vakamatei au. Ia ni sa vukei au na Kalou, au sa bula kina ka yacova na siga oqo. Ia kau sa tukuna tiko vei ira era lalai kei ira tale ga era lelevu, ka sa sega na ka tani kau sa kaya, koya ga era a tukuna na parofita kei Mosese ena yaco mai. Ni na mate na Karisito, ni na kedra imatai era na tu cake tale mai na mate, ka na vakatakila na rarama vei ira na tamata na Isireli, vei ira tale ga na matanitu tani. Ia ni sa tukuni koya tiko vakaoqo ko koya, sa vosa ena domo levu ko Fesito, I Paula, o sa lialia, sa vakalialiai iko na vuku levu. A sa kaya ko koya, I Fesito vakaturaga sara, au sa sega ni lialia. Au sa cavuta ga na vosa sa dina ka vuku, ni sa kila na veika oqo na tui. Ia kau sa vosa doudou kina vua, niu sa kila e sega ni vuni vei koya e dua na ka oqo, ni sa sega ni caka na ka ena dua na yasana vuni. I Akaripa na tui, o ni sa vakadinati ira na parofita se segai? Au sa kila kemuni sa vakadinata ga. Sa qai kaya vei Paula ko Akaripa, Sa vo e lailai mo rawai au meu lotu vaKarisito. Sa qai kaya ko Paula, Au sa masu vua na Kalou, e segai ena vukumu duadua ga, ena vukudra kece tale ga era sa rogoci au edaidai, se me vo e lailai, se me kakua ni vo, mo dou vakataki au, ia me kakua ga ena sinucodo oqo. Sa qai tu cake na tui, kei na kovana, kei Perenaise, kei ira era sa tiko vata kei iratou. Ia ni ra sa lako vakatikitiki tani, era sa veivosaki vakai ira, ka kaya, A tamata oqo sa sega ni kitaka e dua na ka sa dodonu me mate kina se me vesu. Sa qai kaya vei Fesito ko Akaripa, Na tamata oqo kevaka sa sega ni cavuti Sisa me lewai koya, e dodonu ga me sereki. Wase 27. Ia ni sa lewai oti me keitou soko ki Itali, era sa soli Paula, ka so tale na tamata sa vesu, vua e dua na turaga ni matasotia nei Akusito, na yacana ko Juliase. Ia ni keimami sa vodoka e dua na waqa ni Atiramitio, keimami sa vakarewa, ka nakita me keimami sokorovita na baravi kei Esia. A sa dua na kai Masitonia mai Cesalonaika, o Arisitako, a sa lako kei keimami. Ia ena mataka keimami sa uru ki Saitoni. A sa lomavinaka vei Paula ko Juliase, a sa sereki koya me lako vei ira na wekana me vakacegui kina. Keimami sa qai soko tani yani eke, ka sokoraviti ki Piro, ni sa ca na cagi. Ia keimami sa sokota na wasawasa kei Silisia kei Pamifilia, ka yaco sara ki Maira mai Lisia. A sa kunea kina na turaga ni valu e dua na waqa ni Alekasendria, sa soko ki Itali. A sa vakavodoki keimami kina. Ia ni keimami sa soko malua ga ka bogi vuqa, ka yaco vakadredre me donui Nito, ni sa tarovi keimami na cagi. Keimami sa sokoraviti Kiriti, ka donui Salimoni. A sa vo e lailai me dredre ni sivia, keimami sa yacova e dua na yasana na yacana na Toba Vinaka. A sa voleka kina e dua na koro ko Lasea. Ia ni sa qai bogi vuqa, a sa mani dredre na soko, ka ni sa qai oti na gauna ni lolo, sa qai vakasalataki ira ko Paula, ka kaya vei ira, Oi kemuni na turaga, au sa kila ena levu na ka e ca kei na ka eda na biuta ena soko oqo. Ena sega ni ca wale ga na usana kei na waqa, oi keda tale ga. Ia na turaga ni valu sa vakabauti rau na turaga ni waqa kei na kena itaukei, ka segai na veika sa kaya ko Paula. Ia ni sa sega ni vinaka na toba koya me kele kina ena vula i liliwa, era sa lewe vuqa vei ira sa lewa me ra soko tani yani, ni ra nanuma de sa rawa ki Finiasi, me ra kele kina ena vula i liliwa. Koya na toba ki Kiriti, a sa donuya na ceva e ra ki na tokalau vualiku. Ni sa qai liwa vakamalua na ceva, era sa vakasama ni ra sa rawata na ka era a nakita. Era sa cavuikelekele ka sokoraviti Kiriti. A sa sega mada ni dede, sa qai laba na cava levu, a yacana ko Urokilitoni. Ia ni sa lebuka na laca ni waqa, ka sega kina ni tau rawa ki na mata ni cagi, keimami sa laiva ga me savu yani. A sa savu kina ka volekata e dua na yanuyanu na yacana ko Kilota. A sa vo e lailai sara me keimami sega ni rawata na velovelo. Ia ni ra sa vakarewataka cake mai oqo, era sa cakava na ivakatukuwalu, a ra sa vakatukuwalutaka kina na waqa. Ia ni ra sa rere de ra kasa ki na nuku, era sa sereka na gacagaca ka savu yani. Ia ni keimami sa sui gelegele vakalevu sara ena cava, ena mataka era sa biuta na iusana. Ia ena bogi tolu keimami sa biuta ena ligaimami na gacagaca ni waqa. Ni sa qai bogi vuqa ka sega ni rairai na matanisiga se na veikalokalo, a sa laba na cava levu, sa qai takali sara vei keimami na nuitaka na bula. Ia ni sa dede na nodra sega ni kana, sa tu cake ko Paula ena kedra maliwa ka kaya, Oi kemuni na turaga, sa dodonu mo ni vakarogoci au e liu, ka kakua ni cavuikelekele mai Kiriti, sa yaco kina na ca oqo kei na biau. Ia oqo, au sa masuti kemuni mo ni kua ni yalolailai, ni sa sega e dua vei kemuni ena yali na nona bula, ena ca ga na waqa. Ni sa tu voleka vei au ena bogi oqo e dua na agilosi ni Kalou, o koya kau sa nona, o koya tale ga kau sa qarava. A sa kaya, Kakua ni rere, Paula. O na kau ga ki vei Sisa. Ka raica, sa soli ira kece ga vei iko na Kalou, o ira dou sa soko vata. O koya oqo, ko i kemuni na turaga, mo ni vakacegu, niu sa vakadinata na Kalou, ni na yaco ga me vaka sa tukuni mai vei au. Ia, sa da na biu ga ki na dua na yanuyanu. Ia ni sa yaco mai na ika14 ni bogi, ni keitou sa veisavuyaki tiko ena wasawasa ko Atira, ni sa lomaloma ni bogi, era sa nanuma na lewe ni waqa era sa volekata e dua na vanua. A ra sa vakarauta na wai, a ra kila sa katu 20. Ia ni ra sa savu yani vakalailai, ka vakarauta tale na wai, era sa kila sa katu 15. Ia ni ra sa rere de keimami kasa ki na veivatu, era sa biuta na ikelekele e va mai na mua ni turaga, a ra sa gadreva tu me siga na vanua. Ia ni ra sa vakarau me dro tani ena waqa ko ira na kai mua, ni ra sa tukuca na velovelo ki wai, me vaka era sa ia me biuta na ikelekele mai na mua ki liu. Sa kaya ko Paula vua na turaga ni valu, vei ira tale ga na sotia, Kevaka era na sega ni tiko ga ena waqa ko ira oqo, kemuni na sega ni bula rawa. Era sa qai sele drutia na inoka ni velovelo ko ira na sotia, a ra sa biuta me ciri yani. Ia ni sa voleka mai na siga, sa cikevi ira kece ga ko Paula me ra kana, ka kaya, Oqo na kena ika14 ni bogi kemuni sa wawa ga ka lolo, ka sega ni kania e dua na ka. O koya oqo kau sa masuti kemuni kina, mo ni kana mada, ena yaga mo ni bula kina, ni sa sega e dua vei kemuni ena lutu mai e dua na drau ni uluna. Ia ni sa vosa oti vakaoqo, sa taura na madrai, a sa vakavinavinaka vua na Kalou ena matadra kece ga. Ia ni sa dovia, sa vakatekivu me kana. A ra sa qai vakacegui kece ga, ka ra kana tale ga ko ira. Ia ko i keimami kece ga sa tiko e waqa keimami sa le 276. Ia ni ra sa kana oti ka mamau, era sa vakamamadataka na waqa, ka biuta na sila ki wai. Ni sa qai siga mai, era sa sega ni kila na vanua. A ra sa kunea e dua na toba sa vakamatasawa. A ra sa bosea me ra vakasa kina na waqa, kevaka e rawa. Ia ni ra sa drutia laivi na ikelekele ni waqa, era sa biuta tu mai wai, ka sereka na inoka ni uli, ka vakarewa na laca levu ki na cagi, ka soko vaka ki vanua. A ra sa ciri ki na yasana e sota vata kina e rua na drodro, a ra sa vakasa na waqa, a sa coba sara na mua ki liu, ka sega ni yavala rawa. A sa kasere na mua turaga ena kaukauwa ni biau. A ra sa bose ko ira na sotia me ra vakamatei ira na tamata era sa vesu tu, de ra qalo dro eso ka bula. Ia sa vinakata na turaga ni valu me vakabulai ko Paula. A sa tarovi ira kina mai na ka era sa nanuma. A sa kaya me rika e liu ko ira sa qalo rawa, me ra liu ki vanua. Ia ko ira na kena vo, eso ena rara eso, ka so ena ka tani ni waqa. A sa vakaoqo, era sa cabe bula kece ga ki vanua. Wase 28. Ia ni keimami sa cabe bula, keimami sa qai kila sa yaca ni yanuyanu koya ko Melita. A ra sa lomani keimami vakalevu ko ira na itaukei. Ni ra sa vakawaqa na ibinibini buka, a ra sa kauti keimami yadua ki vale, ena vuku ni uca sa qai tau kei na liliwa. Ia ni sa cava mai e dua na ivaubuka ko Paula, a sa laki tuva ki na buka sa waqa tu, sa dolo mai na katakata e dua na gata, ka vivica na ligana. Ia ni ra sa raica ko ira na itaukei ni sa lili ena ligana na gata, era sa veikaya ka vakai ira, E dina sa tamata daulaba oqo. Ia ni sa cabe bula mai na waitui, sa sega ni laivi koya ko sauma me bula. A sa qai kureitaka na gata ki na buka waqa ko koya, a sa sega ni ca kina. Ia era sa nanuma ena vuce mai ko koya, se bale sobu vakasauri ka ciba. Ia ni ra sa waraka vakadede, ka sega ni kunea e dua na ka ca sa yaco vua, sa qai vuki na lomadra ka ra kaya sa dua na kalou ko koya. Ia sa tiko ena yasana ko ya eso na tiki ni vanua sa nona na turaga ni yanuyanu, o Pupiliu na yacana, a sa vakacegui keitou ko koya, ka vakani keitou vinaka ka bogi tolu. Ia sa tauvimate na tama i Pupiliu, a sa katakata, ka vekacaki dra. A sa curu vua ko Paula, ka masu, ka sa tabaka ena ligana, ka vakabula. Ia ni sa caka oqo, sa lako mai ko ira tale era sa tauvimate ena yanuyanu, a ra sa vakabulai. A sa levu na ka era sa vakarokorokotaki keitou kina. Ia ni keitou sa soko tani, era sa kauta ki waqa na veika e yaga vei keitou. Sa oti e tolu na vula, keimami sa soko ena dua na waqa ni Alekesandria, ka kele ena yanuyanu ko ya ena vula i liliwa, a kena matakau na drua tagane. A keimami sa sobu ki Sairakuse, ka tiko kina ka bogi tolu. Ia keimami sa lako tani eke, ka veicavuyaki, ka yaco ki Ritio. Ia sa bogi dua sa qai liwa na ceva, ka keimami sa yaco ena mataka ki Putioli. Ia keitou sa kunea kina na veiwekani eso, a ra sa masuti keitou me keitou tiko ga ka bogi vitu, keitou sa qai lako ki Roma. A ra sa rogoca mai kina na keitou itukutuku ko ira na veiwekani, ka sa lako mai ki na rara i Apio kei na bure e tolu, me ra mai tavaki keitou. Ia ni sa raici ira ko Paula, sa vakavinavinaka vua na Kalou, a sa taudei mai. Ia ni keimami sa curu ki Roma, sa biu ko Paula me tiko duadua ga kei na dua na sotia sa vakatawai koya. Ia sa bogi tolu, sa qai vakasoqoni ira vata na nodra turaga na Jiu ko koya. Ia ni ra sa soqoni vata mai, sa kaya ko koya vei ira, Oi kemudou na veiwekani, au sa sega ni cakava e dua na ka ca vei ira na kai noda, se ki na nodra ivalavala na noda qase. Ia, kau sa vesuki ga ka soli yani ki na ligadra na kai Roma mai Jerusalemi. Ia ko ira, ni ra sa lewai au, era sa vinakata me ra sereki au, ni sa sega na ka vei au meu mate kina. Ia ni ra sa kaya ko ira na Jiu me kakua, sa uqeti au na lomaqu meu cavuti Sisa me lewai au. E segai ni dua na ka meu beitaki ira kina na kai noqu. O koya oqo kau sa vakasoqoni kemudou vata kina, mo dou raici au ka vosa kina vei au, niu sa vesu ena sinucodo oqo ena vuku ni nodra inuinui na Isireli. A ra sa kaya vua, Sa sega e dua mai Jutia sa volai iko vei keitou. E sega tale ga e dua vei ira na veiwekani sa lako mai sa vakatakila se tukuna e dua na ka ca ena vukumu. Ia keitou sa via rogoci iko se cava ko sa nanuma, ni keitou sa kila sa vosa vakacacataki na lotu tani oqo ena veivanua kece ga. A ra sa lokuca vua e dua na siga, a ra lewe vuqa sa lako mai ki na nona vale. A sa sereka vei ira ko koya ka tukuna na matanitu ni Kalou, ka vakadinadinataki Jisu vei ira mai na vunau i Mosese kei ira na parofita, sa vakatekivu ena mataka ka yacova na yakavi. Ia sa vakadinata ko ira eso na veika sa vosataki, ka so sa sega ni vakadinata. Ia ni ra sa sega ni lomavata vakai ira, era sa lako tani, ni sa vosataka oti ko Paula e dua na vosa. Sa vosa dina na Yalo Tabu, ni sa tukuna ko Aisea na parofita vei ira na nomudou qase, ka kaya, Lako vei ira na tamata oqo, ka kaya, Dou na dau rogoca tiko ga, ka lecava tu. Ia dou na raica tiko ga, ka sega ni kunea. Ni sa uro mai na lomadra na tamata oqo, a sa didivara na daligadra, a sa bobo na matadra. De dua na siga ena rai na matadra, ka rogo na daligadra, ka kila na lomadra, a ra saumaki mai, ia kau na vakabulai ira. O koya oqo mo dou qai kila ni sa kau na bula mai vua na Kalou vei ira na veimatanitu tani. Ia era na vakarogoca. Ia ni sa vosataka oti ko koya na veika oqo, era sa lako tani ko ira na Jiu, a ra sa veileti vakalevu vakai ira. A sa tiko ko Paula ka yabaki rua taucoko ena vale sa volia tiko ko koya, ka sa vakacegui ira kece ga era sa lako vua, ka sa vunautaka na matanitu ni Kalou, ka sa vakatavuvulitaka vakadodonu sara na ka kei Jisu Karisito na Turaga, ka sa sega na tamata sa tarova. Sa cava i kea na vola na Cakacaka, karua ni vola nei Luke. Emeni.